Lola. Asiba ŋɔ ni chaŋ tuma ni maa, a mi ni o ŋmɛla naŋgbankpeeni. Ayi, n ni chɛ o kul dabila tiŋ puhi maa, ka chɛbisi ma ka niŋ o ni alibarisa. Yɛtɔɣ shɛli ka ti. Dala kaman paɣa n suhuri a chɛ ka man yi chani tuma ni ka a naan karim ma mini m ba. N yɛlimi yaa a ba mini a ma m bɔri ni m beni ka a kari ba. Paɣa n suhuri n suhuri a. N ni be tuma ni ka a kɔli ma wula ka a yɛli ma? Ka nyin yɛma nti daalikauli maa di paaya. Ni m ba mini m ma bi kari bɛ saha maa di paaya. M bo ni n niŋ binshɛɣukam zaa yaa, ka a nini bihi yuŋ ka bɛ zaa. N suhuri n ni bɔri ni n chani ka di niŋ la, n suhir a mi. Hamna, no no no. Dali. Hamna, m bɔri ni yaa ni n niŋdi actions maa yaa ka a nyari ma. M bɔri ni a nya every bit of action shɛli ni yɛn take. M bɔri ni ko kariba yaa. Man mina, man yɛn ni alikauli maa paaya, a teei man maa ka di kuna ni n ti tuui ni n tuui nam tuma so dibu so. Dala kaman a daa miliya paɣa nyama, zibisim yɛla yɛtɔɣa ka wum ti ma. Yɛn bi bɔri ni m beni ka a kariba, n suhirimi ka n yaa zuɣu, lihimi m mini a biɛhigu zuɣu. Amina, m mi ni n daa mali a paɣa bia, amaa a mi ni m bɔri a yɛli yɛtɔɣa kam zaa wumda, amaa yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna m bɔri ni m kari ba ka a yi biɛhi. Kala ni yɛla maa bɛn wum ti ma di suhuri ni bɛ bɔri ni chani ka a kari. Hamna, saha maa paami. Ti daalikauli maa a ku call ma ka n kuna maa n ku bɔri ni a gba ku beni n ku nya everything din yɛn niŋ. Wula. Daddy, taali bɔɣu m-paɣinim tuma ka a yɛn kari ba yili ŋɔ. Ma bini be yili ŋɔ maa di nyaɣisimi ka ti zaa beni. Ka daa a yi kari ba ka n gba zaa ti yiɣisina ka m me yili n-zaŋ a mini m ma niŋ man gba karimiya yili maa ni. Hɛi! Ŋun lee wuhi lala yɛtɔɣa maa ka a yɛri ma, Kɔsa n-ʒiya ŋɔ, a hal ka labisa. Ŋun zaŋ a ʒili n-lɛhi lala yɛtɔɣa maa ka a kana ti yɛri ma li maa. Daddy, ma ya maa bi ka nira, maa ni niŋ binshɛɣu maa, ma di bi niŋ. Maa pa naɣ niŋ. Nyini, yo a di so karim ti yaga gbahiri. Yɛn baba o o yɛn niŋ binshɛɣu maa zaɣ biɛɣu ka o yɛn niŋ maa. Wula ka o bɔri ni o kari yɛm paɣa niŋ o o yɛn kari ba maa lɔɣu bɔri ni bɛ chaŋ polo. Na bia n-nyɛ gba zaa mi zoori maa ka daa ni zooi na m-me yili n-kpuɣi ya chaŋ di ka ti yɛn kariya di niŋ ya nyaɣisim. Suraya fɔŋ a noli. A ka hankali. Suraya! Yi ni niŋdi maa zuɣu ka n niŋdi maa dundɔŋ ŋɔ ni. Ni niŋdi maa zuɣu ka n niŋdi maa. Niŋmi kpe ka ti kuli do o ba mini o ba mini o ma na beni ka nyini yɛn niŋ a niŋsim shɛli. Niriba ŋɔ daa deei yili ŋɔ ni beni ka bɛ pala zuɣu ni bɛ Ka nira ka a ti a ba zaa ti be dundɔŋ maa ni niŋdi a yubu, ka a ti ʒiya n-tahira bɛ mo ti chɛri shɛli ni a tuuri wa. Ku miri ka a ti lan dila a fiila, chɛ ka di niŋ kuni a noli ni. A zuɣu ka ti niŋdi maa, m bi mi ni a ka hankali. Suraya, zaŋmi a zuɣu polo n-tum tuma. A Tɛhima, tɛhimi di zuɣu, tɛhimi ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. A zuɣu ka ka niŋdi lala maa. Tum tuma kpɛm ti tɛhi. Suraya, a disappoint ma. A piigi n suhu pam. Suraya, m bi lahi bɔri ni nyɛ a kpɛ ni kpɔbu mini neebu. Ŋɔhi ŋɔ kpɛ! Mama ni ku doya. Sɔri ni di! Ʒiri Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛla, ʒii ka Kamal mali maa, binshɛɣu ka o ku tooi niŋ n-yihi ba ni bɛ yili ŋɔ, yili ŋɔ, n-yihi ti yili ŋɔ, Kamal. Nyama, nyam yɛtɔɣa. Bee zahim li ka o zahim maa, Kamal. A ni tooi yihi ti yili ŋɔ. Ti ni ku nya yili ŋɔ, hee, a chimbu n-nyɛ a mani, mani napɔŋ di bi nyɔri shɛli. Napɔŋ bi nyɔri shɛli. N yihi ba ni maa. Amaa yaa, n ti o nyɛla yili palli, ka bɔbi ni o kuli dini ka yɛri lala yɛtɔɣa maa. Ʒibila yɛla ni. Sahara hankali ku tooi deei yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa a ba ni a ma n-bala bana n-dɔɣi bana n-ŋuhi dɔɣi lala kɔŋ ka a teei ba ni bɛ yim yili ŋɔ ka che a ka a be bɔzuɣu a lee mɛla yili shɛli ti ba bee bɛ ŋɔ fiila ka a diri shɛm maa a gba tiɛhi maa yɛltɔɣa maa zuɣu. Ok m ba ni m ma m-bala n mi bɔra n peace. Bro ti mi bi yira. Ye m ba ni m ma bala m bɔra n peace. Bɛ ni bo peace. A ni niŋdi shɛm maa di ŋmanila a kala hankali zaɣ kurili. Yini, ŋuna ka hankali. Ai bro a ka hankali because hankali lan ku di lala a ku ka hankali. Yini, ŋun ka a yɛri la? Man ka a ku yaagi a naŋgbani jia n-dima fiila shɛm ŋɔ, ni ku zaŋ zaŋ niŋ n yili ni. To ku lan yaagi a naŋgbani n-yɛli ni ka hankali m-po naan regret. Bro a ka hankali ni mo ka n yɛri a maa. Wula bala? Wula? N bi niŋ a yɛda n yɛliya bro n yɛliya n yɛliya an bɔri nyin kum ma n yɛliya ti bee yi ŋɔ ti bee yi jili ŋɔ n yɛliya di tuna a niŋ hankali n niŋ a biɛhigu ni n yɛliya Nyini, a ba ni sabigi a saɣiŋgu ni. O nɛma. A mani tabiga saɣiŋgini. A nyɛ o ni yɛli a yɛtɔɣa shɛli maa. Man bɛ n-dɔhi ya yɛtɔɣili. Nyɛma Kamal, o ni yɛli a yɛtɔɣa shɛli maa, yɛlima ni ka o yɛli maa, ti pala ban yili yili ŋɔ. Kamal. Naawuni zo m-ba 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 ŋmari ʒiri ti yaɣi. M-ba ŋmari ʒiri ti yaɣi. Ba ŋmari ʒiri. Ai, ʒiri ka a ŋmari maa. Ɛhɛ. A ba ŋmari ʒiri ti yaɣi. Ɛɛ. N yɛli ma. N yɛli ya, yi yi yiri ya yimo ka mali niriba yimo, yi ŋmari ʒiri ti ŋmari maa. Kamal Naawuni zuɣu bee nyini n-lee ŋmari ʒiri. Naawuni ŋun zuɣu a mi a yi ka pɔri Naawuni zuɣu. Naawuni ŋun zuɣu ka a yi mali Naawuni zuɣu a mi a mali yi ka yɛ Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu ti nyɛ gɔŋ ti yɛ yili ŋɔ. A mali yi ka yi Naawuni zuɣu. Di chɛ ka bɛ shina ka a gɔŋ yɛri gahiri a ni yɛri kaman nyin kula ni bi kali viɛnyɛla ŋɔ maa. Wai bani maa. Mama ma. Nyama ma kama nyɛ atakahi ma kama nyɛ atakahi atakahi nyɛ miya ka yi yili mo ti nyɛ shɛ poli te ka gbaya ʒiri ŋuni nyɛ ba ni gba ʒiri bi bɛ yi yili ŋɔ a shigi ŋmari ma yi yi gariya Bari n gariya. Yili maa. Bari n gariya. Gara ka loori bili maa. Chaŋ. Ti mini a ni ku nyɛ tab yili ŋɔ a chimbu n-nyɛ a mani. Luɣ shɛli polo ti ni bi chana. Ʒiri ka a ŋmari pari a maŋ maa. Gomani n-yi chaŋ ya. Kɔi ya. Mira. A mi ni miri o lara. Mira. Kamal. Hey. A ŋmari ʒiri pam. Kɔi. Bɔri ni yɛra a ŋmari ʒiri pam. Tinim yi yili ŋɔ ka chɛ a niŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Kamal. Chama. Tema. Baaba, nyama, bɛ kpanti darigi salima maa ka a yɛn salima maa, a ni yɛn tiba ŋɔ, n kuri ma m-bihi ŋun bala, n zom ma m-bihi nyɛla. Yɛlimaŋli. N kuri mi yɛn biɛhigu m-bala, n zom ma m-bihi yimiya ka Yɛlimaŋli, a shiri kpiriya, a shiri zomya. A shiri kpiriya, a shiri zomya. Ni ku tuɣi pua zuɣa, a ʒinila tiŋgbani ni yuun dina. Ni tuɣi pua duɣa, ka piligi a bihili mɔɣisibu dahin shɛli. Dindali maa zaŋ kana ni n ni ti ŋmaagi a bihili dahin shɛli m-bɔri ba lala bihim maa. Kamaa hurry up, niŋ yomyoma ka ti chaŋ a kpalim diri ti saha. Yin chaŋ, ku tɛhimiya, ku tɛhimiya yi zuɣu ni, yi zuɣu puri ni tooi tɛhi shɛm, yi zuɣu puri ni tooi gbaagi ariziki shɛli dabisili kam zaa, bihili muɣisibu, yi ni daa muɣisiri ma bihili maa dabisili kam zaa din yiɣisi shɛm, ka m mali yuma ata maa n-yoli ya. N pa di yi sun zuɣu, a mali alaafee ka m bi tooi yoli a yi sun zuɣu maa, a yi sun zuɣu maa, wula? Di su ka ya ŋmana ʒiri maa. Kai chɛ ka m mali laasabu ti o. Wula ka a ʒiri incense zuɣu? Wula ka yi bɔndi ʒiri incense zuɣu? Yi mi yini mo. Ya ka a bɔŋ yom chana chɛ ka m mali laasabu ti o. Kamal, m mali laasabu. M mali laasabu. Di zaa laasabu di yɛn yiɣisila yili shɛli din ʒiɛya ŋɔ. A bɔhim ʒiri pam. Kuli. A bɔhim ʒiri pam. Yimiya yili mo. Ʒiri ka a ŋma. Ma ni di yiɣisiya yili mo bee o? Yili mo ka di yiɣisi bee o? To din mali laɣisi m mi ni daa zaŋ laɣ shɛli m-me yili mo. Yili mo kaman kubila m-bɔri ni yi beni. Ya yili mo ka kubila m-bɔri ni yi beni. Ni laɣindi liɣiri maa n-yo ya, chama ti mali yi baajinima. Naɣila yili ŋɔ ti tib o n-zani ka din ʒiɛya ŋɔ, ka ti kpuɣi ti baaji maa n-chaŋ ti kpɛhi din ni, ka a na pɔhim naan ŋme a dundɔŋ ŋɔ puuni. Amaa di yi bi niŋ, a ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri pɔhim kum maa. A nya ti ni ku kahim taba maa, lala ka ti yɛn kahim taba kaman bɛ ni niŋ saadii niŋ kuŋkɔŋ ni la. Nyini, lala ka ti yɛn miriti taba bɛni. Ka a yi bi niŋ n-niŋ kuŋkɔŋ ni maa, mari mala yoobu. M poni ni yooi ka kpahaya bahi. Ni yooi ka kpahaya bahi. To ti nya. Watchman! Watchman! Watchman kam na! Ni ba ni yi yuli ŋɔ. Cha. Ni watchman kam na. Watchman zaŋ kpaɣi ti mi yi. Chɛ ti yooi soya. Watchman zama. A ba naa ma na beni. To a ba naa ma yi na beni. N chɛm ti yooi dundoli maa ka chɛ ti yi. Chɛ ti yooi dundoli maa. Zama. N ba chɛ jɛrim o, n jila jɛrim jɛrim ba. Ŋun nyɛ jɛrigu. Ŋun nyɛ jɛrigu. Ŋun nyɛ jɛrigu. N jila jɛrim ba wula. Kamal. Ma nyɛ jɛrigu. Kamal. Ma jɛrigu jɛrigu. An yo ma hankali la n-bala. Ye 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 mo ye ye mo biɛɣuni. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear soldier. but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours to give you. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours to give you. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Di bi kpari kpɛm na. Kam. Abacha. So, mbora. Mbora 20,000. Maka chika yan zani yan mana bora 20,000. Kamna ti shi. Abacha. I'm in high. Mbora 20,000. Dila yin yare. Muna so so ma dun dole zani ka 20 tijin. Mama ya kana tijin. Ka 20,000. To kamna ti shi. Tijin. Abacha, 20,000 mana. Nkuwa para ka ka no 1 minute. Ami mi di nishi, ma ndi ko paare. Ni sene la. Kam. Mami, kan la'ar ma 20,000 bai 30,000 kar zo kan kul wahara. Ya dole kan. Minin baba, in ku di fila, da bi yuka ba kenan ma. In yara a ma. Waddi ma fila pam ka yelma bin shak kam din nan. Na an zo kama ka niŋ ma yoli ni nambɔɣu pam. Ni wum ka ma ka o be background maa zuɣu n yɛra Naawuni zuɣu ka kuhira ka di niŋ ma yoli pam. Ka mi ni yɛn yɛla ni yɛltɔɣa shɛli a ni ti shɛba tiri bi zaɣisi Ka ti banima ni ti manima ka bɛ na beni ka bɛ pari ba soli maa ka bɛ mi ku be o nyɛvili ni. A ni yɛtɔɣ shɛli ba ni ma di ka zaɣ biɛɣu. Tɔ yuli n-ti Musulinsi daadiini ŋɔ. Ku zaŋmi a haŋkali na nti yuli. Adiini ŋɔ wuhi ti mi wula? Doo ni a daalijanna di bela a ba o napɔŋ lɔŋ ni ka a kana ti kpuɣi paɣa ka o jɛmdi o yidana domi o daalijanna bela o napɔŋ lɔŋ ni. A nya Naawuni ni niŋ ti shɛm? A ba ni a ma maa ni be yili maa ni maa, di niŋdi fawaɣili m-mali ba jɛmda. Zom Naawuni, miri ka a yihi ba yili maa ni. Zom Naawuni, bɛ ni beni maa wumpaɣili n-nyɛ li. Miri ka a niŋ fawaɣili, miri ka a niŋ fawaɣili m-piri m paɣa zuɣu. Kɔrim n-kum doo ka doo maa laamba ti nahindi ma din tahili ka a doli ma ka zuŋɔ ka m bi saɣiri taba. Hamna, doo ni daa yɛli ma ni man cease all nonsense. M ba maa bela ya maa zooi. M ba ni ma kum yɛli ni shɛli ni ma ma chance ka bɛ bɔri ma shɛm. Din nyɛ m ba mini m ma ban zuɣu, leave it to me ni hali. Just say yes to the proposal ka nyɛ wonders. Yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, a ti sure? 100% sure. Din dii saɣi ti li ŋuna, di ŋuna n-gba ni saɣi ti a. A pa n-tooi, yi pa tooi yina ti nya lala maa. Hamna. Mr. Kawa, Mr. Kawa. Hamna. Mr. Kawa. This call for a celebration. Atisha. Pima location. I believe ya. Pima location. Mr. Kawa. Mani jango ma favorite ni pizza. Mini bo pizza shɛm maa di bela Oasis. Wow. Wow. Ka ka prefer? You prefer Benz. Benz Kampala. That's my girl. That's my girl. I love it. Mun bɔri Corolla X. Bee mun bɔri Camry. Yeah. That's my girl. Dara ni tooi yiɣisila lala kauli ŋɔ. Kali. A nya ti ni ku yiɣisina ka wumdi binyɛra dabiɛm zimsim, dabiɛm zimsim din be, dabiɛm zimsim. A nya lala yɛla ata shɛli ni kalahi ŋɔ, dabiɛm zimsim din be. N nabitɔɣa bi mi paɣa ka bɛ yɛla. Paɣa din be paɣa. A nya ni yɛra maa, lala alikauli ŋɔ m-pɔn Naawuni a yi bi yiɣisi li, kum ka a leei. A yi bi yiɣisi lala alikauli ŋɔ, a kpimi chani maa. Paɣa! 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 Kaman man bɛ yɛn niŋ a gbaliŋ. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, a yɛn kpɛla duu n-taɣi nɛma ka yina. N-zaŋ a chaŋ nti wuhi yili shɛli yili maa maŋmaŋ nyɛla waɣizu n-zaŋ ti nyɛli. N-dihi tabili a yi kpe yili maa ni ka yina ka so n-lan yɛn wuhi a a ni yɛn kuli yiŋa nti gbubi a dundɔŋ shɛm. A yi kpe lala yili maa ni ka kuli yiŋa din yɛla ni a kari ba alaama bee a di kari ba n-kani ti. Din chani maa kaman a yuundi soli maa bee to ti yi paai n-zaŋ loori maa m-bɔri ni a kpahindi soli maa binyɛra maa yɛn chaŋ yili maa ni maa waazu shɛli a yɛn zaŋ yina maa m bi tɛhi ni a mali suhu ni a tooi loori din ka a kuli n-chaŋ paai ya soli maa din yaa A yi kpɛri li ni yɛri a waazu shɛli maa a yɛn zaŋ shɛm n-gbubi a bia. Ŋun lee be yili ŋɔ? Ŋun lee be yili ŋɔ yɛli ma waazu. Ka waazu bɔ ka o yɛn niŋ o ni? Waazu bɔ ka Abacha yɛn yɛn kana ti nya? M bi nya suhigu. Ŋun lee be yili ŋɔ? Mani mali liɣiri ka laɣi laɣima ka mali viɛla ka mali paɣa viɛla ka tundɔɣu bi viɛla binshɛɣu kam zaa Naawuni ku yɛn barigi Adam bia ka o suhu ʒiɛm a mali ma ti mali ma tuun suŋ mali mali baŋsim man maŋmaŋ toon viɛla ka di zahim ka n ku tooi wum di nyaɣisim ka m ba nim maa ka bɛ bɔbi ma dundɔŋ maa ni ka n kari ba n kari ba chichi ka n ku kari ba n kari ba chichi. Liri ma mi ka so n-boli mani maŋmaŋ mini n niriba ŋɔ chɛ m-pili a M paɣa zuɣu bia dundɔŋ maa ni, man maŋmaŋ Ninsalinim mali adahizichi ariziki kamani ni mali ariziki shɛli ŋɔ maa ka ku tooi ku di ŋɔ ni mali laɣ shɛli ŋɔ maa ka ku tooi ku di ŋɔ ni mali paɣa viɛlli so ka paɣa maa o gahim binshɛɣu kam zaa din tu ni paɣa mali o mali li mi baŋsim kam zaa din tu ni paɣa mali o mali li mi ka n tom mali bia a ni nyɛ bia maa o kpe ka di ka m ba ni m ma ka bɛ bɔbi ma ti kpe ka n kari ba n kari ba hali ka n kari ba ti lahi ninsalinim mali liɣiri ka ku tooi diri ka ku tooi kuli vuhi amaŋmaŋ puuni amaŋmaŋ yi dundɔŋ. Yi kpɛrina zuɣusuŋ ni ka a ʒe su ka Naawuni bɔri a mi zuɣusuŋ ni a yɛla ni malila a yuli viɛla. Ka mali a paɣa viɛlli, ka mali ŋun mali tuun maŋa, ka mali a bi viɛla binshɛɣu kam Naawuni baligimi ti a. Di yi kpɛrila a nyɛ ba ni ma ni bia bɛn zɔrisi. Man gba daa kul bemi ka niŋ shɛm, ka kul wumdi naɣisim ka gba mi wumdi naɣisim shɛm. To amaa n daa gaŋla m ba. Ka n di. Yeah, man. Basiru. Mba. Bimbo alaamanima binyɛra ka a ŋme ŋme m-paai niŋgbuna zuɣu maa? A ni sabisabi binyɛr shɛŋa paai niŋgbuna zuɣu maa, bimbo binyɛra maa? Mba, dibala m-bɔŋɔ. Ŋɔ ka a bɔhi? Daka, n tum taali. Ŋɔ ka a bɔhi la? Naawuni deei suhu m-ba. Naawuni deei suhu. N tum taali. Basiru. Mba. Maa nyɔɣu zuɣu ni a yaaŋa zuɣu ni a bɔrigu ka di zuɣu ka a ŋmɛŋmɛ lala binyɛra maa pam. Ka di zuɣu ka a ŋmɛŋmɛ lala binyɛra maa. Ka m bɔhi ka a bɔhimi ni dibala m-bɔŋɔ. N tum taali, n tum taali. Din be di ni nyɛmi yaa a yi bi mi nyin chɛ ka n tɔɣisi a kaaba. A nyɛ musulimi? Eh? A nyɛ musulimi? Ninsal malila a ni yɛn be shɛm ka bɛ kaani a pahiri musulinnim puuni. Biɛhi shɛli beni ka a yi ti be lala biɛhigu maa, to bɛ lan kaani a pahiri musulinnim puuni. Tuuli m-bala. Din pahi ayi, musulinsi maŋmaŋa, musulinsi maŋmaŋ bi saɣi a ni zaŋ binshɛŋa niŋ a niŋgbuna ni maa. Musulim bila bi niŋdi li. Musulinsi bi saɣi ti li. To zuɣu lala binyɛri shɛŋa a ni zaŋ niŋ a maŋ maa, baŋ maa yɛn niŋ shɛm ka di yaai niŋgbuna ni. M ba ŋumiya, Naawuni deei suhigu ŋumiya. N ni tooi chaŋ. N na malila yɛtɔɣa ni m bɔhi. N malila yɛtɔɣa ni m bɔhi. Basiru, a nyuri vari bee o? M ba, m bi nyuri vari. A nyuri vari? M ba, m bi nyura. A ku tooi yɛli ma ni a bi nyuri vari. A ku tooi yɛli ma ni a bi nyuri vari. Maa mi ni pa zuŋɔ ninsal n-nyɛ ma. Bee a bi mi lala? A mi ni pa zuŋɔ ninsal n-nyɛ ma. Ka n ku yɛn ʒiya ŋɔ ka bɛ nyuri vari garita bee ka bɛ nyuri vari ka n wum vari maa ʒiɛɣu ka ku tooi baŋ li. Man mi vari ʒiɛɣu ni nyɛ shɛli. A bi wumdi li, nyini maŋmaŋa a bi wumdi li. Naa din so zuŋɔ daba ayi malaria bɔri ma la dee baabu di cham fiɛɣu fiɛɣu n ku gɔŋ gɔŋ n nyee ŋarimi n dii bi lan wumdi nyom. A nyee ŋarimi a bi wumdi nyom di zuɣu a bi wumdi vari maa nyom yili ŋɔ yili ŋɔ yili ŋɔ puuni a bi wumdi li. Di ti nyɛ shɛli polo ha ka bɛ nyuri li ka di kpɛri maa. Abba Basiru, Abba Basiru, ka bɛ ku yɛn nyuri vari luɣ shɛli ka di ʒiɛɣu paari na kpɛŋ ŋɔ. Abba, a mi ni ti ni be luɣ shɛli polo ŋɔ maa, ʒiɛɣu dii ku tooi yi sambani polo ni di kpɛna kpɛŋ ŋɔ lala. Binshɛɣu ʒiɛɣu ku tooi yi sambani polo ni di kpɛna kpɛ lala. Basiru, n wumdi li mi, amaa a yi naai bi nyura, di viɛla. A yi naai bi nyura, di viɛla. Man gba bi suhiri Naawuni ni a nyuri vari. M bi suhiri Naawuni ni a be vanyuba puuni. Di zuɣu a yɛli ni a bi nyura, to n suhiri Naawuni, Naawuni di chɛ ka a shiri nyu li. Naawuni di chɛ ka a shiri nyu li. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a bahigu nyɛla n yɛn bɔhi la yɛtɔɣ shɛli domin a niŋla niŋsim shɛli ka lala niŋsim maa niŋ ma lahiʒibu hali ti paai tariga ka n bɔhi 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 n suhu m bi mi ni sɔŋdi li luɣ shɛli domin lala niŋsim ku tooi niŋ ka m be n nyɛvili ni ka ku ʒiya ni ʒiya shɛm ŋɔ ka bi mi di piligu ka ti kuli yɛn wumli wumli la yim ka bi mi lala niŋsim maa ni niŋ saha shɛli gba di shee ku yɛli ni mani n dɔɣi nyini Basiru bee a malila ba luɣu shɛli polo pahi n zuɣu Ka a nini lee bi tiɣi ma bee? A nini bi tiɣi ma bee? Ka bɔzuɣu ka n yɛn beni m be nyɛvili puuni ka a bo paɣa hali ti niŋ amiliya ka m bi mi paɣa maa bɔbu yɛla. Basiru, a mali alaafee? N yɛli biɛla biɛla. N bi yɛn yɛli biɛla biɛla. N bɔri ni yi ŋɔ zaa wumla a damli ka baŋ a ni nyɛ so. Bee di ʒiya shɛm ŋɔ maa zuɣu, n ŋɔ maa ka n kuli be, ni kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa ka n be, ka bɔhi ma na nti dɔɣ a. Galimbu maa ka n lee bɔra. Ma niriba pun galim ma, a bi mi niriba gal, a bi mi ni bɛ galim ma, bɛ pun galim ma mi. Dɔ, a ba ku beni. A ba, a ba, mani, mani ŋun dɔɣ a n-ku beni. Mani ŋun dɔɣ a n-ku beni. Ka a chɛ ma ʒili ka chaŋ ti bo paɣa hal nti niŋ amiliya ka m bi mi paɣa maa bɔbu yɛla. Afa banim daa lee chaŋ ti lo amiliya maa. M ba ala ka a bɔra. Afa banima. Ala ka a bɔra m ba, a bɔra la. M bi bɔri kobo. M bi bɔri a kobo. Afa banima n daa chaŋ ti lo amiliya maa. To Naawuni di shɛhira. M ba di yɛli noli. Naawuni di shɛhira. M ba gbubi a noli dim suɣulo. Gbubi a di yɛli. Naawuni deei suɣulo di ku lan pahi. Di nahim ma di tarigi m-bɔŋɔ. Oi! Basiru. Di viɛla. Naawuni deei suhigu. Amin. N wumiya. Na yɛlima. Na yɛlima. Doo chaŋ. Naila wa. Naila. Naila o bani. Kula bo niŋ Naila. Ah, n bɔri Naila ya ka bɔ ni bo niŋ Naila. Ma ti taɣiri so ka sɔŋ maa so. M mina tabiri mi. Bɔki di nyuri dundɔŋ ni maa. Shisha ka ti nyura. Shisha ka yi nyura. Maa ti chiiliri ti ni pun niŋdi li shɛm yili maa. Laa ti chiili maa. Fine. A yi laa bini maa m bi lan bɔri la di lahi niŋ dundɔŋ maa ni. Yihi yɛn nyɛ ka chɛla maa so maa nyuri dundɔŋ ŋɔ ni. Ka nyɛ Abuja nyɛla din ka a yɛli ti a ni yɛli ti yɛltɔɣa shɛli maa. Yɛ bi lan bɔri li. M bi bɔri li nyuri dundɔŋ ŋɔ ni. M bi lan bɔri binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni. Bɔzuɣu ka a yɛn wuhi ti la? Ka chɛ ti pun niŋdi li n-yili ŋɔ ka a ti pa ni a yili ŋɔ. So bɔzuɣu ka a yɛn ti ni ti niŋdi li yim? A ni tooi wuhi ti la? Ok, fine. Ni ni yɛn yɛli ya shɛm nyɛla kaman. Yi baŋ yɛli maa tam maa, yi zaa yɛn kariyala yi o. Yi zaa yɛn kariyala yi o. Ya yi zaa yɛn kariyala yi o. A kpaŋ a maa, Naawuni ni sɔŋ ka a ka ti yihi yino. Naawuni ni sɔŋ ka a ka ti yihi yino. A nya ni ŋmaligiri kpɛri ma, Naayila sani ka n kpɛri ma, ni kpe, ni yɛl o binshɛɣukam a ni yɛli ma. N di pun bɔra n gba ka a kana ŋɔ. N do guliya maa bɔra ni n kani. Brɔbash, alaafee ka yɛn bɔra n maa. Ninkuri so a ni zaŋ na maa, ya polo ninkurigu n-niŋ. Naayila, a yi lahi yɛtɔɣali maa, a bɔhi ma li n-daŋ ka n yɛla, ka a bɔhi ma li n-yi ka n yɛla, ka a bɔhi ma li n-taŋ ka n yɛla. Zuŋɔ ka a lan bɔhiri ma ni di niŋ buyi. N yɛla mi yaa, ninkurigu maa yaa, bari maa bi nya o. O ni nya bari maa ŋɔ, ka n suhu gbahi o. Kaman maa mi m ba mini m ma ni lan kani maa, N suhuri ka m bɔrimi ni n zaŋ o kaman ka m mini o beni. Man yaha n yɛli ni several times like m bɔri ni o gba wum dunia nyaɣisim kaman n gba ni yɛn wum dunia nyaɣisim shɛm maa di so ka n zaŋ o waara. Mahim a bala n-kani, n gba bala n-kani. Di tu wum ti nyaɣisim, di zuɣu ka n zaŋ ni o ti be yi ŋɔ maa. Naa. To, kpaŋ a maŋ ka a lee yɛl o ni o sum kom lala bari maa ni maa, o mini o bia maa bɛ nyu o pam. Naawuni zuɣu ka n yɛra bɛ nyo pam bɛ nyom maa di muɣisi ma pam di zuɣu ka n ti bahi liɣili yɛra man na ʒi nya ka ninsal nyo la bari maa gba n nyo m bia maa ka sa Di bi nyo pam di zuɣu ka n kuli yɛya n bɔri ni n nya maa ka chɛ bi nyo nyo pam Naawuni zuɣu bi nyom maa n bi like li serious di disturb ma pam bi lahi nyo n ya man na ʒi nyɛ ka ninsal nyo laa wula kpaŋa maa ka a yɛba ka bi su kom bi sum kom viɛnyɛla okay. Paɣa n-di a bia ka a yɛli ni m ba ni m mi ni a ba maa bari maa n-nyɛ o bee ka lala m-be Naawuni ni bɔha m-bela a ka alibarika ni yɛli m ba ka ti labi yiŋa. Nyaŋ, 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 a bi mi yɛtɔɣa maa ni pili shɛm, a bi mi din piligi shɛm. Ni yɛli ni bari maa ŋɔ nyɛ hali ni kuli ni bari maa ŋɔ ka o pa bari maa bɔ yi zaŋ ka ŋɔ zuɣu ka a yɛn a yɛl o bɔ ka a yɛl o kara ŋɔ zuɣu ni yɛl o ni bari maa nyɛ o zuɣu ka a kɔŋ ka yɛra bɔ ni niŋ. Ka bɔ zuɣu ka nyɛ yɛm maa paɣa ʒiri ka yɛl o ni ti ba maa bari maa ŋɔ nyɛ o ka o tɔhi o ni nyɛ zom maa ka bari maa ŋɔ nyin pihi ti mi na ni a ti gbubi ti. Yusi, nyama, nyama, ka yɛli ka yɛra ni yɛra maa lihimi ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa ka so yi kuli ni so yi tuhi ni bɛ kpe ŋɔ ka bɛ kpe na a daa yɛn pirila di zuɣu pua n yɛli ni m ba nyɛla bari maa ka o pa bari maa n yɛli ni m ba nyɛla bari maa ka m pa bari maa bɔyi ka yɛli din niŋ mistake n ku yɛ n try di m ba fiila n ku yɛli ni n yɛli ni bari maa ŋɔ din niŋ mistake. Naawuni tim ti zuɣu suŋ chama ka ti zuɣu suŋ pali a bi mi ni tɛhiri shɛm a bi mi ni tɛhiri shɛm yi ni beni maa gba yi muɣisira yi bi dira yi bi nyura yi mi o yɛla.